Tabata un aña bon, resultadonan na final tabata bon, sigur bo mira bek riba e torneo di Haarlem, ku nos a titulá subkampion, Caribbean Cup, ku nos a sali na di tres lugá i klasifiká pa Juego Centroamericano e aña aki. Nos kampeonato lokal tambe ku apesar di awaseru etcetera tòg nos a logra di kab'é kompleto. Dus all by all un aña fruktífero, anto ku nos a siña hopi for di dje i nos ta sigur ku den 2023 aki kosnan lo bai mas mihó ainda. Tur aña di nobo bo ta mira mas i mas hóben ta praktiká deporte for di edatnan yòn. Tambe bo ta mirando mas i mas hóben ta tumando e deporte mas en serio. Nan ta haña un scholarship bai bai studia afó i hunga beisbòl. Otronan ku ta firma na edat di 16, 17 aña i bira profeshonal. Dus e deporte ketu bai ta kresiendo, anto mi ta kere e focus awor aki mester ta riba tin fasilidatnan deportivo na nivel pa sigui yuda e desaroyo dje deporte.